Huria ni Tuhanta, tapuji ma Tuhanta marhite ende 587 ayat 1 sahat tu 3, taendehon las ni roha. angka na gale, asi roham, tatap ma angka na marsak roha dohot angka na hona pangunjunan. Sai tatap ma hoihoi nasida, jala palua nasida sian hagogotan i, asa patar diida nasida, Ho do pangurupi, haporusan dohot pangaramoti di hagogotan, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, na dienet sian buku 3 Musa bindu 19 ayat 2. Songon on ma didok disi. Hatahon ma tu sandok huhutan ni Israel, hata on, ingkon badia hamu, ai na badia do Ahu Jahowa Debatamuna i. Songon i ma patik ni Debata. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai partogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor na mangumumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na ula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu, i ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hami onaghon hami ala ni dosanami i. Alai na tarsosol bagi ma hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondim Porbadia tu rohanami be, asa tarbaen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbabagan di angka na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Satongkin do hutadingkon Ho, alai papungpungonku ma Ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parbiar ni ulungku hutabunihon bohingku satongkin maradophon Ho. Alai marhite denggan basa salelenglelengna, asianku Ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangiang hamu ma hata ni Debata, songon turpuk epistel di ari Minggu on, na dienet sian Evangelium ni si Lukas bindu 18, sian ayat 1 sahat ro di ayat 8, tajaha ma marganti sore. Parompuan na jugul mangido. Dung i dihatahon ma tu nasida umpama sada, paboa ingkon tongtong nasida martangiang na so tupa lemba. Alai adong ma di huta i parompuan na mabalu, na ro manopot ibana mandok, pintori ahu maralohon alongki. Tung so pintoranna ma angka na pinillitna, angka na manjou Ibana arian dohot borngin, tung pangerngeronna ma nasida? I ma sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon nihatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangungunan ni si Pilatus, na mate tarpajolo do Ibana di hau parsilang, na tuat tu banua toru dung ni tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pemasohon tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na adong, mulak mangolu do sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tingting HKB Cakung, Resort Cakung, Minggu 19 Oktober 2025. Topik: Nunga tangkas huida bohi ni Debata. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu pa-18-hon dung Trinitatis, na marlapatan Hasitolusadaon ni Debata. Topik: Nunga tangkas huida bohi ni Debata. Na paduahon, ruas na pinda. Mamungka sadari on, Minggu 19 Oktober 2025, nunga pinda huria, i ma: A. Keluarga Joni Saurtua Sitorus boru Turnip, nasida sian Wijk Sarfat, nomor register 1130, nasida pinda tu HKBP Persada Sukajaya, Resort Sola Gracia, Cibitung, Distrik 19, Bekasi. B. Keluarga Nyonya Silaban boru Hutajulu, nasida sian Wijk Galatia, nomor register 585, nasida pinda tu HKBP Tipang, Resort Bangkara, Distrik 3, Humbang. Debata ma mamasumasu gabe ruas na burju di huriana. Na patoluhon, ruhut parhahamaranggion dohot paminsangon manang RPP. Mamungka sadari on, Minggu 19 Oktober 2025, ruas na margoar: Sada, Benny Moniaga Sitanggang, Wijk Emmaus, nomor register 1112, hona ruhut parhahamaranggion dohot paminsangon ala mangonai tu patik pasiahon. Dua, Penny Gracie Sariati Sitinjak, Wijk Sarfat, hona ruhut parhahamaranggion dohot paminsangon ala mangonai tu patik pasiahon. Paopathon, partangiangan wijk. Di ari Rabu, 22 Oktober 2025, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan wijk, i ma di bagas ni: Sada, keluarga R. Manalu Inang Doris Tomean, alamat Kampung Sawah, Tipar Cakung, Wijk Galatia. Dua, keluarga Robintang Napitupulu boru Harianja, alamat Gang Baringin 1, RT 01, RW 04, 06, nomor 4, Wijk Sarfat. Husosoi hami ma tu sude ruas na di wijk i asa ro mandohoti partangiangan i. Na palimahon, rapot pandita HKBP. Hombar tu surat na ro sian Pusat HKBP nomor 1277/L16/9X2025. Naeng dipatupa ma rapot pandita HKBP di ari Senin sahat tu ari Kamis, tanggal 27 sahat tu 30 Oktober 2025, na maringanan di Auditorium Seminarium Sipaholon, Tapanuli Utara. Borhat do Pandita Karna boru Lumban Tobing, S.Th., Pandita Resort, dohot Pandita Dian Bonardo Rajagukguk, S.Th., Pandita Fungsional mandohoti rapot i. Na paonomhon, parartaon. Dijalo hurianta do sumbangan berupa furniture hau silang na balga sian NN. Tuhanta ma na mamasumasu tu na mangalehon sumbangan i. Papituhon, Dewan Koinonia. Sada, seksi sikola minggu, jadwal parmingguon sikola minggu. Mamungka Minggu 26 Oktober 2025, parmingguon sikola minggu dipatupa holan sahali nama, i ma pukul 9.30, ala naeng mempersiaphon perayaan pesta Natal sikola minggu. Na paduahon, seksi remaja, parmingguon khusus remaja. Hombar tu program ni seksi remaja taon 2025, i ma naeng mambahen parmingguon khusus tu remaja di Minggu tanggal 28 September 2025 na salpu i, dipatupa do rapot sude dewan dohot pandita resort, laos ditolopi rapot i manambai pendamping remaja, i ma na digoari Komite Remaja HKBP Resort Cakung, i ma ketua komite Nyonya Rajagukguk F boru Sibarani, anggota Amang Kristo S Lumban Tobing, Amang Effendi Sianturi, dohot Amang Erdolf F Hutauruk. Na di ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 na salpu, marrapot do komite, jala hasil ni rapot i langsung ditolopi sermon parhalado na di ari Kamis tanggal 16 Oktober 2025, i ma na parjolo, uji coba parmingguon remaja taon 2025 naeng dipatupa di aula ni gareja lantai 1 pukul 9.30 WIB. Di ari Minggu tanggal 30 November 2025 dohot 14 Desember 2025 dohot 21 Desember 2025. Na paduahon, sermon remaja dipatupa di ari Sabtu 25 Oktober 2025 pukul 17 WIB. Laos disi ma koordinasi Badan Pengurus Harian Remaja dohot boaboa ma tu sude remaja HKBP Resort Cakung na di dohotan ni pandita dohot dewan. Patoluhon, seksi naposo, bazar makanan perayaan Natal. Sadari on, Minggu 19 Oktober 2025, panitia Natal naposo HKBP Resort Cakung naeng patupahon bazar makanan laho mangalului manang papungu dana tu perayaan Natal naposo HKBP Resort Cakung. Bazar makanan i naeng dipatupa di parmingguon pukul 7 dohot pukul 9.30 WIB. Na paopathon, seksi parompuan, kegiatan menata tanaman di gareja. Hombar tu program kerja seksi parompuan HKBP Cakung Resort Cakung na martugas di bulan Oktober 2025, gabe manata tanaman manang bunga di alaman ni garejanta, i ma parompuan na sian WIK Sarpat. Pinangido ma tu sude parompuan na di WIK Sarpat asa ro laho padengganhon angka tanaman manang bunga na adong di alaman ni garejanta. Warta na paualuhon, Dewan Diakonia. Revisi goar ni aleale Diakonia Sosial Kuria. Ala adong kesalahan penulisan laporan di goar na berkomitmen pasahathon aleale Diakonia Sosial Kuria di tingting Minggu 12 Oktober 2025 na salpu, ditingtingkon ma muse goar ni aleale Diakonia Sosial Kuria na direvisi. Angka goar na berkomitmen pasahathon aleale Diakonia Sosial Kuria di bulan September tahun 2025, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Sude tingting dohot tingting parhepengon boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Cakung Resort Cakung pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i bahen sangap ni goarna. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Angka amang inang dohot angka dongan di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, tajangkon ma na gabe turpuk jamita di parmingguonta sadari on, i ma sian buku 1 Musa bindu 32, mamungka ayat 22 sahat ro di ayat 32. 1 Musa bindu 32, ayat 22 sahat ro di ayat 32. Tangkas ma tapaihut-ihut di bagasan rohanta ganup, asa mulai hami ma manjaha sian ayat 22. Dung i hehe ma ibana borngin nai, dipangarahon ma jolmana na dua i dohot naposona boruboru na dua i dohot anakna na 11 i, laho manari bale hata ni paran Jabok. Jadi ditogihon ma nasida patariparhon di batang aek i. Dipataripar ma nasa na di ibana i. Tading ma holan si Jakob. Jadi ro ma sada halak marsiranggut dohot ibana ro di buha sian aek. Alai dung diida, ndang leak huhutsa si Jakob, disoro ma soit-na. Jadi ngem ma soit ni si Jakob i dibahen parsiranggutan nasida i. Dung i ninna ibana ma: Palua ma ahu, ai nunga buha sian aek. Alai ninna si Jakob ma: Ndang hupalua ho, nda jolo dipasupasu ho ahu. Dung i ninna baoa i ma mandok ibana: Ise do goarmu? Si Jakob do, ninna. Jadi ninna baoa i ma: Ndang be si Jakob dohonon goarmu, si Israel ma ham. Ai dialo ho do Debata dohot jolma, jala monang do ho. Dung i manogu ma si Jakob jala ninna: Boha baoa ma goarmu? Alai ninna ibana ma: Boasa ma tung sungkunsungkunanmu goarhu? Dung i dipasupasu ibana disi. Jadi dibahen si Jakob ma goarna ni parsiranggutan i Peniel. Ai nunga tangkas huida apala bohi ni Debata jala malua topik i. Dung i di na sinalpuanna i Peniel i, pisar ma mata ni ari di ibana. Hape hingkat-hingkat ibana dibahen soit-na. Ala ni i do umbahen so dipangan halak Israel urat doldol rasirasa nuaeng, ala disoro pardomuan i soit ni si Jakob i. Disi do anggo sahatna. Hamu angka amang dohot inang di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, ra nunga marulak-ulak hita ma patubegehonsa taringot ni turpuk di hita bagasan tingki on. Sada kisah yang cukup terkenal do on di parsiranggutan ni si Jakob dohot Debata. Beberapa sumber mengatakan tidaklah betul-betul bergulat, alai di na masih ibana martangiang, ala adong persoalan na uli na diopan di ibana i. Secara latar belakang ma jolo i, tangkas taboto, i ma naung diangkal-angkali si Jakob on do rupani amana si Ishak laho merampas na gabe hak kesulungan ni hahana si Esau i. Nian angka amang inang, dung bingkas ma si Jakob on mandao sian amana dohot sian si Esau i, ala laos gabe maduma do parngoluonna. Nian pe molo nunga maduma ngoluna angka amang inang, ndang na gabe sonang rohana ala ni angka naung salpu i. Na mandok rupani, ketika pun si Jakob merasa dia sangat berbahagia memiliki segala kesejahteraan yang ia jalani selama perjuangannya di tanah Haran, i ma di tano ni apala pamanna manang tulangna na i, na margoar si Laban. Alai ndang marga si Laban ate, goarna i do si Laban. Jadi disi do gok angka hadumaon, jala sonang ma parngoluonna, alai anggo tondina i tong ndang mangkasonangan ala angka naung salpu i diulahon ibana. Jala i ma di turpuk on do dijou do hita asa didok, asa ungkap simalolongta marnida bohi ni Debata, ia ma hapataran naung taida bohi ni Debata. Na parjolo, Padao ngolum sian pangalaho na mangoto-ngotoi dohot marangkal-angkal. Tung so sonang do hape ngolu ni angka jolma sipangoto-ngotoi songon si Jakob. Loja ibana, hali baen halimuna, marningot pangoto-ngotoi nirut na dibahen tu hahana i, mangarampas hak kesulungan dohot pasu-pasuna i. Jala ndang siulaon hape angka ulaon na sisongon i. Jala tung pe terlanjur diulahon ibana i, ndang na gabe umbalga asa rimas ni Debata patabuhon angka uhuman i tu si Jakob. Alai tangkas do taida, amang inang. Tangkas do taida i, ndang na gabe umbalga rimas ni Debata sian asi ni roha ni Debata na pinatuduhon ni si tu si Jakob. Tung pe ingkon songon i hape pambahenan ni si Jakob tu hahana nang tu angka nang tu natorasna i, alai ala ni berkat nang pasu-pasu na pinasahat ni amongna si Isak tu ibana i, marhite i do tarpasu-pasu do ngoluna secara partondion. Alai molo hadirionna tangkas diboto ibana do i, i do na mambahen na gabe merasa bersalah si Jakob, walaupun dia sudah bersejahtera dan dia sudah selamat dan dia sudah senang di tanah tempat ke mana dia pergi dan menghindar dari si Esau. Tung pe didok ndang siulaon hape angka ulaon i, amang inang, alani tapadao ma i, agang pe sisongon i, dao do balga asi ni roha i daripada rimas ni Debata. Jala sai didongani jala diramoti Debata do ibana si Jakob i, tung borhat sian Haran i laho ma disangkap ibana do asa laho dibaranihon ibana ma dirina laho manjumpangi si Esau, i ma hahana, laho mangido permaafan tu nasida i. Angka amang inang, nang pe gok biar ni roha ni si Jakob, alai taida ma di ayat 22 i, songon dia do hata parroha ni si Jakob on tu angka keluargana. Didok dison, dung i hehe ma ibana borngin nai, dipangarahon ma jolmana na dua i, i ma si Lea dohot si Rahel. Dohot naposona boruboru na dua i dohot anakna na 11 i, laho mangaripari hatariparan Jabok. Parjolo diselamatkan istri-istri Jakob sampai ke seberang sungai Jabok, dan anak-anak dari istri-istri Jakob untuk menuju tempat yang dia tuju. Alai laos tading ma si Jakob di huta on. Dan itulah yang membuat dia merasa ingin memberanikan dirinya, yang bisa dikatakan menjadi asimilasi, untuk mempertegas, membisikkan dalam dirinya, meyakinkan dirinya supaya apa yang dia lakukan ini tidaklah salah. Nian mungkin ra di bagasan pikiranna, molo laho manjumpangi si Esau, tang burungon au. Ai na margantaran, amang inang. Permasalahan-permasalahan si Esau dohot si Jakob sampai dia menghindar. Dan buktinya Esau, setelah kejadian itu pun dia tidaklah terus merasa benar-benar sejahtera dan hidupnya habis untuk memberikan penilaian yang buruk kepada si Jakob. Dan si Jakob terkadang olo do juga sipata angka na dibagi-bagi tu si Esau i. Dan ketika pun dia merasakan kenikmatan dalam segala hal kesejahteraan yang ia rasakan, tidak menjamin selamanya bahwasanya masa lalu na hea binahen si Jakob tu si Esau menjadi laos salpu putih. Jadi ini diberani ibana ma on laho manaripari, laho mulak pajumpang dohot si Esau, asa laho mangido maaf. Na paduahon, pabahen diri dohot martangiang mangaranguthon asi ni roha ni Debata. Nangkin nunga dibaen si Jakob on martaripar angka keluargana. Laos tading ma ibana di taripar i, laos martangiang do ibana mangido angka pangidoan i. Jala molo tajaha di ayat 23 i, adong ma ninna na gabe donganna laho marsirangkutan. Ndang di natorang nian anak ise i, molo tung pe didok baoa i, secara bahwasanya nyatakan ada sosok. Debata do i, Debata. Marhite angka surusuruan ni parsuruon ni Debata laho manjumpangi si Jakob. Dan ini yang menjadi hal yang sangat menarik adalah terjadi dua hal yang bisa Jakob ini ini mengingat bahwasanya memiliki sebuah nama baru dan dia memiliki sebuah berkat yang baru. Jala on do mansai dijalo si Jakob on rupani angka amang inang, angka pasupasu nang angka identitas na baru songon na dijalo ibana ma sian, marhite angka parsirangguton i dohot baoa na disebut sebagai debata manang surusuruan ni Debata. Martangiang do ibana, martangiang mangido angka pangidoanna i. Laos dipaboa ma saluhut angka na nihol songon i rupana. Songon molo tapatudos nangkin di epistel i, Lukas 18 ayat 1 dohot ayat 2, sahat ro di ayat 8 i, jumpang hita ma adong ma parompuan na mabalu. Molo angka na mabalu na jolo angka amang inang, ndang adong ari-ari rupani. Dia bukan hanya statusnya janda, tetapi dalam hal pekerjaan, dalam hal harta, dalam hal hak pun, dia orang perempuan-perempuan janda selalu menjadi dinomorsekiankan. Dinomorsekiankan. Dan ini menjadi bahwasanya, menjelaskan bahwasanya hampir sama seperti perempuan yang janda inilah yang terus datang kepada hukum, hakim. Panguhum na so nihabiaran pe, ahu Debata pe ndang dihatari ma hita jolma. Hape alai alani dia mansai tulus do nian haroro ni si parompuan na mabalu on tu panguhum i, na pandok pintori ma jo ahu maralohon anakki. Karena dia merasa benar apa yang dia lakukan, dan dia merasa hak yang ia perjuangkan itu memang benar-benar adalah sebuah kebenaran. Yang berarti bahwa yang setelah melewati beberapa perjumpaan, akhirnya luluh hati hakim tersebut untuk mengoloi permintaan ni parompuan na mabalu on. Dan ini yang menjadi dalam hal si Jakob di na martangiang ibana tu Debata, marhite angka parsirangguton i, dia benar-benar berdoa, dan karena saking besarnya masalah yang dia alami dan saking kuatnya pengaruh akan masalah ini, sehingga bisa dikatakan dalam salah satu sumber mengatakan, dia berimajinasi berjumpa dengan sosok baoa atau sosok malaikat yang tidak pernah disebutkan namanya, dan oleh karena pergumulan-pergumulan Yakub yang sangat hebat inilah dia merasakan bahwasanya kedekatan itu benar-benar adanya. Berarti mangido do tu ide tangkas, angka amang inang, songon na gabe topik di mingguta sadari on, i ma nunga tangkas huida bohi ni Debata. Nunga tangkas huida bohi ni Debata. I do hape marhite tangiang i, boi jumpang hita ma Debata i. Ndang huboto sian dia do dalan manang cara na asing hita laho manjumpangi Debata. Alai nian molo ni angka marhite angka haporseaonta i mandok, ba, holan mate jolma i, pintor di lambung ni ama i do. Berarti holan sada, holan dua na i, na dua i do secara dalan ni jolma laho manjumpangi Debata do. Kalau tidak melalui doa, berarti melalui kematian. Jadi, andorang so mate hita, ba, di na gogo ma tangiang i. Naung jolo mate hita, pe asa pajumpang hita dohot Debata, naung terlambat ma i molo songon i. Jala disi do gabe ibana parguru dipasahat ma sude angka holso ni si Jakob on tu Debata marhite tangiangna, taruli do ibana pasupasu haimbaru na sian Debata. I ma na didok ayat 27 i. Ayat 22 i. Ndang pe si Jakob goarna, si Israel nama. Ai diadohon Debata dohot jolma, jala monang do ho. Ini na gabe na umarga na umarga muse, na dohonon i nunga tangkas. Dibaen ma tong goar partingotan ni huta i didok Peniel, na marlapatan nunga tangkas huida apala bohi ni Debata, jala madua. Alai angka amang inang, sai adong do angka tanda-tanda manang parningotan na sai binahen ni Debata di ragam ni ngolu ni jolma i. Na gabe parningotan songon na nipandok ni angka ayat 31 i, didok tung i sinamot ni Peniel i binsar mata ni ari, hape mengkak-mengkak ibana dibahen soetna. Ketika paha atau pangkal paha Yakub yang merasakan, yang menjadi cedera setelah pergulatan ini, jala i do na marlapatan songon na tarsurat di sebuah buku penulis Sumartono dalam buku yang berjudul Pergulatan Ilmu Ekonomi dikatakan, pergulatan sejati dengan Tuhan selalu meninggalkan bekas. Anda mungkin merasa terluka atau pincang lemah setelah melalui masa sulit. Tetapi duka itu menjadi pengingat akan kekuatan dan berkat yang Anda terima. Yakub yang lama, penipu, sempat mati di Sungai Yabok. Namun dia lahir kembali sebagai Israel, yang artinya pemenang bersama Allah. Perubahan karakter dan identitas yang baru adalah tanda bahwa Allah telah bergumul dengan Tuhan yang diubahkan oleh-Nya. Jala on do salah satu, kemudian do di bagasan tahun orientasi pelayanan HKBP di bagasan TP on, ima tahun transformasi. Perubahan-perubahan yang diharapkan oleh Tuhan dalam hidup kita masing-masing. Kita juga mungkin pernah melakukan kesalahan-kesalahan, melakukan hal-hal yang kurang berkenan di hadapan Allah, melakukan sesuatu hal yang mungkin dapat membuat hidup kita merasa bersalah dalam hidup kita. Alai, didok ma tong, nang pe ro tihas ni daging, tongtong ma hoas patmu mangalangka. Molo adong pe hagaleonmu, hoas ma mangalangka rap Tuhan i, ai hutaborgohonna do angka hita disi, songon si Jakob, nang pe mengket-mengket ibana tung di siparsiranggutanna i, dia tidak menjadi putus asa, sebab Tuhan menyertai dia. Dan dia menang melawan pergumulannya. Dia menang bersama dengan Tuhan, sebab Yakub mengindahkan berkat yang dia terima, dan Tuhan pun memberikan berkat identitas yang baru. Hudok ma jo songon on, amang inang, sebuah perubahan, pergulatan yang selalu meninggalkan bekas. Molo adong ma sesaat keluarga, keluarga macam itu. Nah, yang ditinggalkan oleh seorang yang dikasihi itu tentu akan menjadi seseorang, akan menjadi meninggalkan bekas luka, luka yang sangat mendalam. Artinya bahwasanya kematian secara dunia, kematian secara daging, itu akan selalu kita alami. Itu akan selalu menjadi jambar bagian bagi umat manusia. Namun di balik itu semua, apakah kita sudah siap menghadapinya itu? Kecuali oleh karena memang kita adalah telah mengimani bahwasanya kematian merupakan bukanlah akhir, namun adalah awal dari sebuah kehidupan yang baru. Dan itu dapat menjawab, menegaskan dalam hidup kita bahwasanya apa yang perlu ditangisi dalam sebuah kematian adalah kenangan-kenangan yang baik yang pernah kita bersinggungan dengan orang yang kita kasihi yang sudah pergi duluan, dan membuat, menjelaskan kepada kita bahwasanya apa yang berasal dari Allah akan kembali dari Allah. Yang penting di sini adalah tunduk kepada Tuhan dan tidak pernah melakukan, melupakan siapa itu Tuhan. Kalaupun ada tanda manang parningotan manang gabe taingot tong di angka ulaon na marhubungan rap dohot Debata i, itu seharusnya bisa menguatkan, bukan melemahkan kita, tetapi menguatkan kita. Semakin kita diberikan ujian, semakin kita dikuatkan Tuhan. Sebab ketika ujian itu datang berlangsung kehidupan, dalam kehidupan kita, Tuhan juga di saat bersamaan akan memberikan kekuatan kepada kita. Dan Tuhan juga tidak akan membiarkan umat-Nya, orang yang dikasihi, orang yang berpegang penuh kepada Tuhan, untuk berjalan sendirian tanpa penyertaan Tuhan. Taida ma jo dison si Jakob, nunga pala songon i do ibana tu anakna nang tu hahana si Esau, tetapi Jakob masih berpegang teguh kepada Tuhan, dan Tuhan pun melihat apa yang terbaik dalam diri si Jakob, ada keinginan untuk datang menghadap si Esau, mengakui segala kesalahan, jala i do marga di Debata, marhite si Jakob di parsaributan ni rap dohot Debata. Karena i tangkas do, amang inang, nang tu hita, i ma na gabe na niondolhon di bagasan turpukta sebuah berkat dan nama baru, perubahan sejati yang dimiliki Jakob, sai saut ma tu hita. Dung na ro hita mangidah tangiangta maradophon Debata, laho mengakui saluhut angka kesalahan, lapatanna kita sudah berani dan kita sudah akan membiarkan Tuhan di dalam hidup kita, dan biarlah Dia yang berperan. Sebab Tuhan selalu senantiasa menyertai dan melalui doa, disi marhite i do tangkas dan boi taida bohi ni Debata, marhite angka tanda manang angka bekas parningotan hita tu Debata, jala i do na mambahen mampargogoi hita padalanhon ari ngolu-ngolu di joloan ni ari on. Amin. Martangiang. songon na hutaringot basana mangaramoti hami sahat tu oras on. Dilehon do hami hagogoon nang pasupasuon do hami mangulahon angka ulaon nami siganup ari. Jala di bagasan tingki on nunga hutaringot hami hataMi ale Tuhan. Pasupasu ma hataMi asa marurat jala marpanguhum di ngolu nami. Asa gabe bohal nami ma di partondion nami mangkangahon hami ari-ari nang na sahat tu hami. Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, tangkas dipatudu Ho do balga ni holongMu tu hami songon anak na niasianMu. Tung pe godang angka ulaon na so hombar tu lomo ni rohaM. Tung pe godang angka hahurangan nami di adopanMu ale Tuhan. Sai lehononMu tu hami di angka jolma na mangkahurusan Ho. Jala pasahathon saluhut angka alualu nang pargumulon ni ngolu nami marhite tangiang nami ale Tuhan. Jala dipatudu Ho do tu hami di parguluan ni si Jakob. Di na marsangkap ma ibana pajumpang dohot hahana si Esau na mangido maaf. Mangido na uli di laho sian roha ni si Jakob. Jala marhite i do ale Tuhan, diurupi Ho do nasida. Di angka jolma naung manjalo pasupasu. Di angka jolma na tarpasupasu i asa gabe halak marpasupasu ma tu saluhut halak. Tung pe i goar paranggohon rap dohot Ho jala masitutu, situtu ibana di bagasan tangiangna mangido urupanMu, pangurupionMu, parngoluonna. Sai ditangihon Ho do ale Tuhan, pangidoan ni ibana di tangiangna. Alani i ale Tuhan, pos roha nami, sai bahenonMu ma nang tu hami halak na porsea songon naposoM si Jakob. Tung di angka hahurangan na i, boi do nasida ro tu adopanMu, jala didok Ho do nang dung ingkon tu ibana i. Alani i sai Ho ma na manangihon saluhut angka tangiang pangidoan nang elek-elek nami tu rohaMu. Jala pos do roha nami ale Tuhan, sai lehononMu ma tu hami hombar tu partingkian na uli na tangkas tu hami tu joloan ni ari on bagasan tangiang nami, hombar tu pangidoan nami. Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, di bagasan tingki on pe hutangiangkon hami do di warta naung tingting naung dijinahon tonga-tonga ni huria, na naeng masa dohot na naeng sipamasaon di tonga-tonga ni huria. Songon ulaon na binoto rutin tonga-tonga ni huria martanggal minggu i. Antong ale Tuhan, sai lehon ma angka ruas di huria na mandohoti ulaon partangiangan di tonga-tonga ni minggu i di huria. Jala Ho ma na mamasumasu keluarga na tarbagasna jala tarrohana, bagasna gabe baen inganan pangalapan pasupasu marhite partangiangan i. Pasupasu ma dongani ma parjolo ma langka ni ruas ni huria na laho mandohoti ulaon i, asa boi mardalan ulaon i di bagasan dame na sian Ho ale Tuhan. Jala martangiang do hami ale Tuhan di ruas ni huria na pinda huria, i ma keluarga Amang Jondi Saut Basiborus Inang Boru Turnip. Di na pinda huria ibana tu HKBP Persada Sunda Jaya Resort Sola Gracia, Distrik Silaban Bekasi. Dohot keluarga Nyonya Silaban, Inang Boru Najulu. Ruas ni huria na sian Pluit Galatia. Na pinda ma nasida tu huria HKBP Tipang, Resort Batara, Distrik Ulu Rumbang. Asa Ho ma ale Tuhan na mamasumasu keluarga i di parsaoran na imbaru na pinungkana. Asa boi ma gabe ruas na burju di adopanMu di huria na imbaru na dipapor di nasida. Jala martangiang do hami ale Tuhan di ruas ni huria, songon na di bagasan ruhut parmarhangion dohot parginjangon. I ma Benny Moniaga Sitanggang, na sian Pluit Emaus, dohot Fendi Gracie Sariati Sitinjak na sian Pluit Sampang. Ho ma ale Tuhan na sai tongtong mandongani nasida di parngoluonna. Aha pe pelanggaran nang angka ulaon na niula ibana ale Tuhan, sai Ho ma na mapatuduhon ragam ni pasupasuMu tu parngoluon ni nasida. Asa mananda ma nasida ale Tuhan di hasalahanna. Jala pos do rohanami, pos do roham manangihon angka tangiang na sian nasida. Asa tung muba ibana ale Tuhan sian ulaon ni na niula nasida. Jala martangiang do ale Tuhan di ulaon rapot pandita hatopan na di ari Senin tanggal 27 sahat tu 30 Oktober na ro di Auditorium Seminarium Sipaholon, Tapanuli Barat. Di hami angka pandita na adong di distrik Balong na borhat mangurupi ulaon i ale Tuhan. Asa Ho ma na tongtong parjolo langka nami, pasahat hami tu inganan sitiopan i, jala tongtong ma ramoramoM ma hami di na mulak pe hami sian ulaon i. Jala martangiang do hami ale Tuhan, di habusuan ni ruas ni huriaM, na mangalehon furnitur kayu sali besar na sian FM. Mauliate ma Tuhan di angka silehonlehon ni Ibana, na pinasahat ni Ibana ma tu huria HKBP Cakung on. Asa Ho ma ale Tuhan na mambalos raja ni pasupasu marlope angka paimammu tu nasida mangalehon angka urupan-urupan na marhamuan di dongan-dongan ni huria. Jala martangiang do hami ale Tuhan di ulaon sikola minggu na laho patupahon angka persiapan Natal sikola minggu. Songon i seksi remaja na berencana laho patupahon uji coba ibadah remaja. Na sangkap hami ma tanggal 30 November, 14 Desember, dohot 21 Desember. Asa Ho ma antong ale Tuhan, na mamasumasu saluhut ulaon i, boi gabe hajahalasan ni keluarga ni hami angka remaja na adong di huriaM HKBP Cakung on, jala pasupasu ma saluhut angka pendamping nang paniroi ni remaja na patulushon ulaon ibadah khusus remaja on ale Tuhan. Jala martangiang do hami Tuhan tong di ulaon seksi naposo na patupahon bazar makanan di laho pabaen nasida ma ale Tuhan dalam rangka pencarian dana tu perayaan Natal naposo tu seksi naposo on ale Tuhan. Sai tongtong ma huasi ma saluhutna i asa bertahan dohot denggan nang dame na sian Ho i. Jala mauliate ma Tuhan, jala di seksi perempuan na diulahon ni nasida, ulahon na kegiatan menata tanaman gereja. Tongtong ma ale Tuhan, laho mangurupi langka ni dongan nami seksi perempuan na sian Sarpat laho mambaen mangindahkan manang menata tanaman na adong di pekarangan gereja. Jala di angka revisi-revisi daftar nama ni ale diakonia sosial huria pe ale Tuhan, mauliate ma Tuhan, diungkap ni roha ni ruas ni huria na tongtong masilehonan na denggan di angka ulaon on. Jala pasupasu ma angka nasida na mangalehon dirina laho mangurupi di ulaon ale-ale diakonia sosial on. Jala i ma tangiang pangidoan nami, elek nami ale Tuhan. Mangasahon goar ni Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende 706, las dison ma hita papungu pelean. ma sian na nilehon ni Tuhan i pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai ro ma di roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu jala jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Pasupasu jala